Бур ӝытэн, студиын Александр Бикузин, эфирын Вормон нуналлы сӥзем нимысьтыз адӟытонмы. Ижкарын Быдӟым Вормонлы сӥзем ужрадъёс туннэ кутскизы ялан ӝуась тыл дорын. Атыкай ожын, фронт мышкын но концлагерьёсын курадӟыса быремъёсты буре ваён митинген. Ужрадэ пыриськизы ожысь но ужысь ветеранъёс, элькун кивалтӥсьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, нылпиос. 69 ар ортчиз Быдӟым Атыкай ож йылпумъяськем дырысен, нош солэн тулкымъёсыз туннэ нуналозь но вуо на. Соин котькуд аре 9-тӥ куартолэзе калык ялан ӝуась тыл доры кыстӥське. Туннэ но синпелетлэн котыраз сяська тугокаослэсь, гвоздикаослэсь яркыт горд буёлэн ворекъяз. Люкаськемъёс быремъёсты буре вайыса одӥг минут чус улӥзы. Георгий Яковлев Быдӟым Атыкай ож дыръя связист вал. Вылӥ командованилы герӟет радъянэн выриз. Ож йылпумъяськем бере но 10 ар ӵоже Германиын служба нуиз на. Война мон быдтӥ в районе Потсдама. 8 мая мы кончили. Встретились там войска, Второй Украинский фронт. Отын мон вал тоже Второй Украинский фронт. Перейти карим Центральный фронт, Первый Белорусский фронт. Тужгес но трос калык, валамон, люкаськиз шор площаде. Вормон нуналлы сӥзем парадэз учкыны 45 сюрс котыр калык люкаськиз. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Йӧно ожгарчиос, солдатъёс, пӧлазы кадетъёс но студентъёс, сюрслэсь трос адями та парадын. Быдӟым Вормон нуналэ шор площаде егитэз но, арлыдоез но вуэмын. Парадэз учкыны вуиз Алексей Савельев но. Алексей Егоровичлэн атаез но агаез Быдӟым ожын нюръяськизы. Атаез сӧсыр луыса бертӥз, кема ӧз ни улы. Егит пилы война кутскыку 8 арес вал. Войналэн секыт аръёсаз Алексей Савельев бусыын, колхозын ужаз. Будӥм. Секыт будӥм. Война туж секыт вал гуртын. Гуртын но, городын но, видимо, шуг-улӥллям. Гуртын ещё, ладно, милям отын картошка но мар мертӥськом. Турын люкаса, турын сиськом. Всё же ми улӥм ай. А али тани ми куноен кадь улӥськом. Пенсиын ке но, пенсиямы тырме. Равнение направо. Шагом марш! Йыг-йыг чебер формаосын ожгар службаосысь солдатъёсты адӟыса, сюлмын шаеренымы данъяськон мылкыд пуроме. Парадэз учкыны вуэмъёслэн киязы гербер сяська, гвоздикаос. Кин ке соосты ялан ӝуась тыл доры нуэ, кин ке ветеранъёслы кузьма. Котькин понна Вормон нунал — бадӟым праздник. Мынам нылпиослы, асьмелэн нылпиосмылы, мыным йӧтэ, туж со кулэ луись праздник, чтобы адямиос мед валалозы, что улонын вань сыӵе кужымъёс, кудъёсыз ке асьмелы туннэ урод лэсьтыны каро. Тани Украиналэн туннэ нуналэз но возьматэ, что асьмелы расслабляться кариськыны кулэ ӧвӧл и пыӵатыны кулэ асьме музъемез, асьме шаерез, асьме странаез яратон мылкыд. Та нунал мыным ещё тодмо, что мынам атае тоже пыриз та ожмаськонэ. 1942-тӥ арысен 44-тӥ арозь ожмаськиз, соку Варшаваозь вуиз, отын ранение басьтӥз, конечно, Берлинэ ӧз вуы. И котьку та нуналэ мон, конечно, буре вайисько атайме. Парадын ожгар техника но ортчиз. Берлинозь вуэм пушка, пулемётъёс, танкъёс, бронеавтомобильёс. Вормон нунал понна, чылкыт улонмы понна «Катюшаысь» салют. Вормон нунал — со эшшо одӥг луонлык ветеранъёслы шуыны тау. Вероника Ваулина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёвлэн анаез но атаез пыриськизы Быдӟым оже. Удмуртилэн кивалтӥсез пусъе: соос ӧз яратэ война сярысь вераны, но нуналлы быдэ сямен пусйизы: котькуд югыт нуналлэн дуныз туж бадӟым. В этих праздниках мы показываем своё единство. Единство к президенту России, единство к нашей родине любимой. И мы говорим о том, что, значит, молодёжь, та, которая сегодня подросла, ведь она готова защищать свою родину, но просто-напросто нам сейчас войны, для чего она? В принципе, лучше пусть будет мирное небо. Туннэ парадъёс ортчизы Россилэн пичи но бадӟым каръёсаз. Валамон, валтӥсез Москваын. Горд площадьтӥ ожгар техникаен 151 единица ортчиз, 69 самолётъёс но вертолётъёс инме ӝутскизы. Техника пӧлын бронеавтомобильёс, бронетранспортёръёс, танкъёс. Пӧлазы шаерысь заводъёсын бичам ожгар техника но зенитно-ракетной комплекс «Тор», ракетаосын комплексъёс «Искандер» но «Тополь». Парадэ пыриськемъёс веразы, тужгес но секытэз вал дистанциез возён. Туэ дано ужрадэ пыриськиз асьмелэн улосчимы но Никита Моисеев. Мускоысь Щепкин нимо училищеез йылпумъям егит актёр та арзэ десант войскоосын ожгар службазэ ортче. Отын сылыку, сомында калык сылэ, мынэ, типа, священная война, оркестр шудэ, о. Сыӵе ощущение ноку но уз вунэты, отын, кин отын вал, со монэ вала дыр. Данъяськымон, туж бадӟым событие котькуд, малпасько, военнослужащий понна. Котькуд военнослужащий всё равно солэн сыӵе мечтаез вань дыр, со парадтӥ одӥг пол ке но кулэ луыны, со воргоронлы туж сыӵе данъяськымон событие, мон малпасько. Парад ортчиз, ми табере обратно полке кошкиськом, бичаськыса. Шаермы итӥськиз «Бессмертный полк России» акцие. Эграос Быдӟым оже пыриськем песятай-ӵужатайёссылэсь, чыжы-выжыоссылэсь туспуктэмъёссэс кутыса, каргуртлэн шор урамъёстӥз нимысьтыз пичиак полк кылдытыса ортчизы. Туннэ стройын солдатъёслэн нылпиоссы, нунокъёссы. Котькудӥз аслэсьтыз чыжы-выжызлэсь туспуктэмзэ кутыса шествие пыриське. Мед тодозы, мед адӟозы, вормон понна улонзэс сётэм геройёсты уг вунэто, данъяло, мытэм ужзэс азьланьто. Русских Михаил Алексеевич ожмаськемын Псковын, со бырыны шедиз 1943-тӥ арын. Соин ик мон сое уг ни тодӥськы, конечно, но вераме потэ ваньмызлы, что мынам но песятайёсы ожмаськизы таӵе улон понна, мед милям туннэ нунал луоз ожтэк, таӵе ик шулдыр, шундыё. Солдатъёс подвигъёс ноку но уз вунэ, соос сярысь тодон-валанъёс ноку уз ыше. Соин ик акция «Бессмертный полк» нимамын. Тросэз егитэн быризы, улонлэсь ӟечсэ адӟытэк но кылизы. Песятае мынам та, ата палаз, солэн братэз. 20 ар гинэ вал солы но, тӥни Сталинградской битваын виемын адями. Туж жаль, тас мыным потэ, ивортэме гинэ потса улэмын, малпаса, малпаса. Ӧз быгатэ пиналъёссэс но вордыны, ӧз быгатэ асьсэос но. Ӧз сётэ соослы улыны ӟеч. Табере ветлӥськом ини тӥни соос понна, соос места татын, стройын. Эгралась 4 номеро школаысен кутскыса, полк каргуртлэн шор урамъёсыз кузя шор площаде вуиз. Татын соос йыбырттӥзы ветеранъёслы. Арысь аре Вормон нуналлы сӥзем митингын дуно куноослы чаклам пукон интыос кулэсмо. Эгра ёросын туннэ нуналлы Быдӟым ожысь 20 гинэ ветеран кылемын. Вочаксы татчы ӧз лыкты, татын гинэ эграос гинэ, эграос гинэ, и то куинь адями гинэ лыктӥллям. Куинь быгатӥзы, потому что лыктыны до того соослэн мылзы потэ вал лыктыны. Ещё толлон шуизы, лыктом шуса. Туннэ ӧз быгаты, ӧз быгаты туннэ. Вовсе мылкыдзы ӧвӧл, здоровьязы ӧвӧл. Сергей Касаткин, Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын улӥсьёс пӧлысь 70 процентэз арысь аре пусъё Вормон нуналэз. Таӵе лыдпусъёсты шараяз кунысь калыклэсь мылкыдъёссэ шараянъя «Левада» центр. Малпанъёссы люкамын 45 улосъёсысь 1600 муртлэсь. Ватсаны кулэ, Вормон нуналэз пусйисьёслэн лыдзы огкадьгес возиське. 95-тӥ арын гинэ процент 82-озь ӝутскылӥз. Нош мукет юанлы, кыӵе валтӥсь йылпумъян лэсьтыны луоно Быдӟым ожлы, 71 процентэз Россиын улӥсьёс веразы Гитлер режимез быдтон, 63 процентэз Европаысь кунъёсты фашистъёслэсь мозмытон. Эшшо одӥг тунсыко юан сётӥзы «Левада» центрысь ӧнерчиос: вормысал-а Совето Союз тушмонэз союзникъёстэк? Бадӟым люкетэз улосчиосмы, со 69 процентэз луэ, веразы вормысалмы шуыса. Пичи Пурга черкогуртын тодматӥзы Быдӟым ожен герӟаськем интыосынызы. Татын нимысьтыз экскурсиос но радъямын вал. Нырысетӥез — бадӟым историен инты, егитъёслэн центрзы. Та юртын штаб интыяськиз, со бордын 1941-тӥ арын 108-тӥ но 110-тӥ стрелковой бригадаос кылдытэмын вал. Быдӟым ож аръёсы черкогуртын кык эвакогоспитальёс ужазы. Эмъюртъёсын герӟаськем трос гинэ тодэ ваёнъёс кылемын. Соосты чус кариськыса кылзӥсько пиналъёс но, арлыдоос но. Экскурсие туэ 150 мурт вуылӥз. Ортчемзэ вунэтоно ӧвӧл, со асьмелэн туж дуно дун тырем историмы. Та малпанэз вуттыны тыршо пиналъёс дорозь лыдӟиськонниын но. Пичи Пургае вуылӥз Юргис Алексеев. Пичи Пурга ёрос библиотекаын та нуналъёсы калык уг бырылы. Лыдӟиськоннилэн фойеяз ёросчизылэн Александр Викуловлэн портретъёсын адӟытонэз ужа. Портретъёсын ожысь ветеранъёс, Пичи Пурга ёросысь потэмъёс. Александр Викулов ас вакытаз котькуд ветеран доры вуылыса соосты лэсьтӥз вал. Туннэ та ужъёс утисько ёрос библиотекаын. Туж шумпотӥськом али котькуд ар, тӥни ми сыӵе адӟытонэз возьматӥськомы, лыкто пиналъёс, лыкто мӧйыос, адӟо асьсэлэсь анайёссэс, атайёссэс, тодмало, соослы со туж, ну, сюлмазы пыре дыр. Лыдӟиськон залын но котьку трос калык. Нылпиос школа бере дырто Быдӟым Атыкай ож сярысь книгаослы. Татын ик пиналъёслы батырлыкъя урокъёс ортчо. Совето Союзлэн Геройез ним сётэм пионеръёс, геройлыко учыръёс, ож вакытэ курадӟыса будэм нылпиос, огъёзъёссы сярысь кылыны пиналъёслы тужгес но тунсыко потэ. Герои, которым вот чуть-чуть было побольше лет, чем вам сейчас, и они уже совершили такие великие подвиги. Например, Лёня Голиков, Боря Цариков, Зина Портнова. Нылпиос кылзӥсько, да. Пиналъёс сярысь но кылзӥсько. Туж пиналъёс концлагерьёсын кудъёсыз бырлэмын, тӥни соосыз туж синкылиен, синмазы кылзӥсько. Библиотекаын Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем книгаосын адӟытон дасямын. Котькудаз кышкатэк ожмаськемъёс, Быдӟым Вормонэз дурисьёс сярысь веросъёс, ивортонъёс, соослэн туспуктэмъёссы, туала нылпиослы адӟем карымон учыръёс. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ быдэс шаерын тупаса улонлы сӥзем эстафета ортчиз. Ижкарын командаос бызьылӥзы Пушкин, Красногеройской, Коммунаръёслэн но Лихвинцев урамъёстӥ. Отчы пыриськизы ветеранъёс но, пинал калык но, оглом 900 мурт. Тужгес но тыршизы егитъёс. Уго котькуд секундзы соосты вормонлы матэгес кариз. Со нош ветеранъёслы, чылкыт инбамез туннэ улӥсь егитъёслы кузьмам муртъёслы аспӧртэмлыко амалэн тау карон. Ижевск — Минск нимам буре ваён калык куспо пробеге пыриськись егитъёс Минске вуизы. Тодады ваём, отчы быръемын вал Калашников нимо техникая кун университетысь студентъёс. Ижкарысен кутскыса, соос ортчизы Елабуга, Чебоксары, Нижний Новгород каръёсты. Удмуртиын Вормон нуналэсь кырӟанзэ быдэстӥзы. Быдэс элькунын огдыре 13 часын «Катюша» кырӟан чузъяськиз бадӟым концерт залъёсын но пичи культура юртъёсын. Дэбес ёросысь калык нош «Катюшаез» удмурт кылын кырӟаз. Вормонлэн кырӟанэз акцие дэбесъёс аспӧртэм пыриськизы. Ӟучен но удмуртэн быдэстэм кырӟан огазеяз калыкъёсты. Сьӧсь тушмонлы пумит угось ваньзы ӵош ожмаськизы, мед со шӧдӥськоз кырӟанын но. Артистъёс нош ӝог сюризы, соос котькуд удмурт гуртын вань. Одӥг кырӟанэз переводиться луоз удмурт кыллы, «Катюша» кырӟан нимаське со. Сое кырӟамы удмурт кылын но, ӟуч кылын но. Удмурт кылын, малы ке шуоно, улӥськом Удмурт Республикаын и удмурт ёросмы милям, Дэбес ёрос. Удмурт кылын «Катюша» кырӟан табере Бадӟым Зетын гуртысь артистъёслэн театр репертуаразы но пыртэмын. Сыӵе постановкамы луиз война вакытэ улонэз ми возьматӥм отын со пичильтык отрывокын, отын кышноосмы шутэтскон дыръя мадисько, кызьы ӝоген вуоз ини Вормон нунал шуыса. Собере, я пе, кышноос, тазьы ум ни мылкыдмес быдтыса улэ, ойдолэ мылкыдмес ӝутомы, «Катюшамес» кырӟалом шуыса. Озьы «Катюшамес» кырӟам. Вуоно арлы, Вормон нунал дырысен 70 ар тырмонлы, «Песня Победы» акци федерал инлык басьтоз ни. Оскем потэ, Вормон сярысь удмурт кырӟанъёсын концертъёс но тросаз ёросъёсын ортчозы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 20 минут ортчыса, 21 часын Ижкарын Вормон нуналлы сӥзем салют ортчоз. Кар администраци оскытӥз, туэ адӟытон чебер пӧрмыны кулэ. Со ог 10 минут котыр кыстӥськоз, учкыны луоз шор площадьын. Салют ик йылпумъялоз праздник нуналэз. Та вал берпуметӥ ивортонмы. Эшшо одӥг пол ӟечкыласько тӥледыз Вормон нуналэн но люкиськисько выльысь пумиськон понна. Ӟеч луэ.